Nozvez ar goriganet. Bugel sot oa job c'hoaz pa oa be fwarvezet an dro gamma gata. Ur potrig lawen oa anean, prest ato da jikori dut, hag a oa merourien var atant poul drein, ur harter lo da lokirek. Plijou da re da jobig rei bouet da reier ad an ouidi. Kaset e do hlud gata, ie, da fin an abardez. be wie di foupa a viu kuzet gan ar yir. Pikez a wal ar war emma a troet da zofi neus fors plech, dreistol e ler vez e diestre kavout o viu. Padal e c'hwarvez as un deiz, un aventur iskis gan ar yark, chinat, kwantik tout. Hwi war ar gwen kan, an iniga plu pluv ar Israël, betek beg ya hellou. An ini a zofe fe dispar gan ur grogan louedet marellet a deo ur melenvi o tenna da liou oranges. Ma, ar yarik pikese a ziviz a sa greizol a mintin mon hermez dar porz an ti ferm a ben ober un droiat varzu stang ar gorigane. ar pez en merzet job ie, da c'habel. E de oa ar pot dieul, di drouz. Met i var api tro kein ridoch ou pren nest gegin, i doa gwelet da nean o tre dirazi. Hop ala re varnan, da blea mouhon ken mintin ma velse, va fotrik. Betek stang ar gorigan et mam. Tolevez dangerus kenan er stangse, va jobik Leun a vank zo war i riblou an e ouiz eske neuial, ou spenze. Var e a vez braz e mam, ne reske bilou. A setu ed jopik var roudou ar yarek venn Met en a kavet an tu den em Ker en oa bet furchal et tre a hors pennet brau ag ar broen en o bleu yarek ebet. Na yar, na plu, na vie. Pe an diaou le mouta, a la e job etre i ben nag i gasketen. Di renket en oa diou ranik hag ar hil da nebeuta, met roud ebed da xar yarik ven. Distre yare az dar ger, lostek mezus a tain vali A dar an setu ar yarik deuden dro et tou ez ar yer al, a tra di flut er goudor. Kuzet ker e oa da xanol, an dut, a louarn hag an erminik. Koude kouan, er vez kempened an dol a skaoutet al listrig an ar vamm, en deus bet, job an notre da jom e tal an oalet evit ar veliadek. E ruet e o braz bremañ a c'hwer vlaz ter mar plij. Ivreur vreur hag e c'hwar vien, a oa o kousket er gwele kloz, a job vien bar ar bank tossel. E korn an oalet, an tad, laouen evel ur pintig a c'hwez e tan e gant butun du pot gad an etteo ru flam. A ne a fot, peta a da gleve dir Tad, gout a rit perag e gret stang ar gori dar stang poul Ya, Ja, vel just, met daoust da a gozo da wizez te ie, e e hori Be wizen, tad, lutun et bianin. dres paotrik, lutu net pe bol pe gannet ma kavez gwellar. Met ar emma a zo en tamik disenvel, aliez mat e vez ont kontet drog. Met nek e guir ke mesen, korde da fent aga varserez in an netra kein. Met tad, bez eus da houto vi guir, meus ket gwellet in ibet vi hoas. Hag eus da houto, vel just ep mar na marteze. ma ne peus ket c'hoaz, me am eus bet gwelet an eo. O tad, kanti dint am ar plij. A petra a gont a stad job dehan en os vese a gafdar Ma, si laouet, tu Te war mad va fautrik pegen fankek boulienek a risklus e o riblou ar stang. Di fenet kren e wabedin gavazad tostad ou un devez keir da ar nevez amzar, pa oan a wad ganit, pa dost, e oan o tiwal ur havrik ne pell da ar stankse. Goud saurus e oar peuri e vito dar mar eze da ar bloaz. Nem oa ke staget da eid da ar nask. O chanjal ne ya fe ke pelor da leres kemen a heod glas kaoul a oa di ragi fri. Nebet goudezet, ur er c'her gus. er a ou at gouez. Ur gouz ou glas dean a oa deut da blava e kreiz ar stang. Difiv e oan chomet ur er penadik o selet da hontan o pesketa un drabena eb gout din petaresis e do klask. Ne oan ket deet war bord ar stang. Ur er pot sentus da hidu de oa a hanon. Met a ben ur er penat en em roiz da gouzket luskellet gada navel o hweza e touez ar gwez pupli. Deu doa din neuhe un isk ur e iskiskenan, ur pautrik farsustri, a oa a hauliat var a haurik ken farsuzal. Hag ewa ur ribbita il korrigan iler o klask pila danean evit kemeri blaz. Nag ablija dur a wagato. deg gwech, kant gwech o doa c'hwari et tro ar stank, betek pluja e barz e di ben oredadek fol. Plouf! A dene beken war dro. Sioul si an endro a greizol. Dan an poen se, et tihunis, gant mil boan E doan ozot ton a poent braz oa din mont d'ar geir. E kreiz ar park e chome ar gorden nask stag da harpeur, met kavrik e bekein. Gredem oa meur avant a don etre ar park ag ar stang. Hag etre ar stang ar park, netra. Pleo Roud ou botou a roud ou treid a oa war ar geot pladet, met den e d'agi courahano. Divise de moi mon varzu ar gheir, dour em daoulagat. No stain val du oa neuhe, a vazud ad le e be a tri mil an A penons displega e oa kollet a havrek. E oan en ur er ruz a vazreid, peul a nask a havrek em dorn. a petra un diaoul a velis en ur erud war ar porz, va haurek gleb teil e kichen ar bern kolo. Paket moa nei bun a bun, a daudi a hau. Chomet e oan di floura evit klask seha a nei. Kontantre e se blante e bea da Ne moa ke lavaret grik d'am sud, e de dam gwele dre e e be a debret en tamm bar man en neul lonkaden. Ne zu en ket a ben da zeri laga de bedevat. Be velen dirak va do laga tamm gloz ar gori o haloupat dan daul am ru dre ar fwennek. Ne oan ket evit cham pelloc em ham. e be a gwisket vat diliet e oan e da red bete stang. gavri gebet, pe vez kalonat. Lugerni are ar stang evel ur melez ur dindan a lo ar gan, adre ma toste e outi evezen dixachet gati. Gwelet moa, neuh, frez war al lagen, milier ou ar roudou treid bi tre, vel pa vefe had gwinis er parkeier goude en eust. met re dost e waned va faur kez poutrik. Ha kwezet e wanen dour, ha plouf, ha ne wien ke neuial. Seul vu e klasken nem zifreta, seul zon ar yen er voulien. Ha set un -e, e velis a neo. Ya, va jobik, revir evel ma velan a hanouda ha dirazon. E don o tansal tro dro dar stank. o c'hoar-se a gris kalon, o c'hoar eo bount a chacha an eil e pe de oann, kan ma a war o tans al tro drou war bord ar stang. hopet e moa warno a kleve e oan bet kato. Komprenez do d'oa diustu e oan war-war da veuzi. Tol e do d'oa digner gort en vroñ plezennet Chache do d'oa warni kemmen am a-helenn gant nerz o divrer bihan. met dre ma tostad da harib e yen kuit dirag va daulag at skuiz. Ur vech deud var ar en dro e oan va un an keir gleb dour teil skuiz maro a nehet braz. Peta lavar in med am zud premaik e de oan var zu ar geir presta vervel gada riu, hag an an naon Tadig a oa ouz va gortoz war dreuz an ti. O chacha war igorn butun, tranquilli keir. Gwell oc'h emwa kavet la varo dar virion ez de an duztu. A havrik, an ure, vas plujad den er hag ar savetei gant ar gori ganet. A ketus en oa silaouet va istor, a rog la din. Va mabik, mat peus gred la dar virion e din. Met divine e moa. Gwelen mo a havre tisken e hun an dar gir. Gwelen moa hanout o zimou mouna, hag o klaski seha gant an torchkol o fresk. Kleven mo a hanout o tisken an dirien o stremenet. Komprenen e moa pep tra vel just. Se tu per em eus divizet chamama ous da hortos. Rag dit da houd an evel e bavantur a zo be c'hwarvezet ganin. Ya, pao trik. Ne oan kebet vid responde, ken mantred ma oan. Goud er a ad amzer preder, em oa goulen net digantan. Met piou in da va tadik, lutu net ma delezus. Beva a reon er gwerniou pevar bord ar stangoui. Nin nemet al lionet, vel kanfardet bien bihen, se tu pera ag in kontet gan ar egoz e vel diwalerien on ene bugel. Met tadik, guire, bezes da houto da vat na petamoud o terhel en da zorn va fautri. Sevel ar iz va dorn, dousik, adirak va da a petra velis, ar gorden vro en plezennet. Dalhe de moa krogen, kemen a brez a oa varnon da zondar geir. Kerken a tarzan deiz, var lec, et tivis as vazad ar pezen doa divise di da da Mont a sam vez war bord ar stank, a deski neu al din. Goud e be a chomet dila war mut ur pennat brau e houlen az chop. Tadik, hui ket eskodin? Va c'hoaz, va fautrik, e in a ganit ma peus c'hoan. E mose eo e tesk az job neu A gwelet en deus en dro ar gorriganet en devez benak? An istor ne lavar ket dirhor. Ne vo ket gwezet met dum e pouldrein a eus da n'walet e eus ur gorden vroenn, plezennet veel. A setu, me, gourva bihan da job, am eus klevet an istormant gavazad, hag en doa klevet idad o konta penonz idad en doa konted idad an istorze, klevet gad e pad ur Nosvez vez ar chassez ur. Kresket brave gavaz job, a deud da vea ur potrik a son sombremañ. Gouder sko, le skoazele ingalitud, hag a oa merour e pouldrein, e pares lo kirek. Mare gwelmike, le oa autostad. A podjop, a ye drenechou da verza kenter hanatan. Viu neve doffet, lez ribot, a man sal, eus a henta klas, a fourmech fresk, e bon gouda had, fro e eus ar verge. Renke de vezegata, petra e barze ar bihan stlejet pe buntet gantañ a nerzi zivrec. Startijen oa ken a ken gant ar pautrik solut a dizursi o pourmen velse. Urhad, er had a lammas a greizol diraz. Gwireo gant trouz a rojou ou war var an meinek e oa gwest da sponta en an eval goua. Eet oa oumman di varvel, a dreuz ar park bihan betega ken buen a ma oa be gwellet. Ha ha, la var a zob an yeun. Ma vefe beg an va horden plezenet e ve be dastal beg dite va mignonas. Pe bez pechet gad Pe var lur a bouez sur a wallar. Pe bez friko da ve fe Un teuzar, un lip e bao da a klas. Vazad a ve be fier da housin. ma befe digaset da grochen dumañ. Met da had oa eru et pel pel dija. Ha poen oa mon en dro dar gir, prometet en doa di dud be a distro a rogan En devez war lec'h da ha e oa tremenet job tre ar memesent. Ahe oa boul ou bien ron rouz du o tivo gedi. Da lavare deo, kagal gad fresk. Ah, setu, dreammant e mo chom doet ajonj a jonj a-chop en ur vant lirzin gadient e ruzammant em eus degase ar gard en ganin paket e viga da las a ragout-gad zo so da gaout. Kerken a lavaret ar ger e oa gred. dao, chop da lez e garik war porto n'ent, karra da gal treuji a re ar pak bihan, lamm a re dreist ar fos, Pusha a reaz en ur er glask a had lijer be gwelet gantañ en dechenn. Mon a reaz bellordre a c'hoad bihan, fwezvad an deilioù koz ha gantogoutou sek nevez o hiliga e fronel-lo. ket a dortal, ar geot pleged amman, un tom kwaad krenet pelloc'h, amman e manched a had e p'mar na marteze. Lakad a reñiollaz war e kisen ar bot spern amma, a gwelet vo a ken lize revi ato fina, job, gadeliou, a tova hoaz, gadik Pot fin a chase ou rampart a jop, daus diwad. Kuzet en a antrap gadeliu, a laket ur er garotezen e kreiz ar c'helc. A to eveze ur er garotezen en e hodel, pa yafe da jaseel. Sode ar er gedon hag gal lapinet pinet harotez. Setu Ouma ar gwanten vrunman ga treid a skwarniou ir a vo paket fall pa glasko lonka ar garotezen. Mouge de, de vo kenez et ra gada las, ke gada legumach muniakar edem. Ur vech distro et var etap tap job krog en dro en e gar a kemer penanent en ur er huitel at entont gavot en armene. Treid skandean. Antronoz e waet gada memesent, en ur gerzout war api evel le lou an kouz, met glau pul yo abe de an oz, douar, a leun a voulien a pouloud war an en. e oa evi boutou kwaad liger a diabask. A ge d'ar potr da blad a e fri en ur dreuz ar fauz, vel just. Men e oa ket digalon eke et vise, ken dalre oa gleb dour teil a fank a bep seur do tiver da hiziliet. Kerzout da a baz o kaz, sioul didrous evel logo den er bleut, souezet maro e oa bet ar potrit penem em dir ag ar stign. Ne oa netra, netra beken, bleu. A istribil e oa alas, mezus divalo, gad ur maro o fransel at gatañ, se blantout a re ober gwap eus ar chassez ur meur. Agar garotezen, debret lont ket plus ket gal, tout, n'eo chomeked un distera brujun en an eo, pe a dra da feukiru ur chassez ur kenam part a job. Petaz o e d'am mota. Meur a rout treit gada oa trez set war a lerc Ya, tehe di doa ha daun kuit gad i Job hag emeer az amzer neha, da stalia an trapen dro ga mil aket. Goude be a golo ed ane a gade liou maro, a gre de seiz gwell a ne vit kuz ad roudou i voutou war an douar e sonjas. A malak fen eus e kreiz ar stign an aval ru a dare o mat a zo em godel. e helfe tremen a ha de biou. so o i i e gana naval ou ru a saurus. Pebez traba feson, biskoaz, ne oa be gwelet dre ar vro unan kerkouls. Mon job betek toui, assur an tam aneo, a gest dirag e ben o beren. Ma vez ket paket a had mili get se, ganin, e tebrin vez souben war c'hoaz, e psou e barz. Naga a fougez Kontan e oa da vez a chomet di la mut, di rag war dad var i rag tres Hemma, en efe c'hwarzet leizi hinu, o vele di va hober tro venn a go ton lostek dar geir, li bri ou spenze. Ne oa kesko l'en devez war l'er, ar yao job a anve e mad a hen la desket digan dad, e dad, evit pak a louarn pegad, e o red sevel mintin mat Setu ar pez a evit gwelet gad i zaoulag at de an yun a had krouget gada las. Tetnen en oa ivoutou kwaet a rog lammat dreist ar fos en tolman. A tosta a did rouz da hai tachen chasse. A he en oa betro da velet a her köden skeuden a oa be gwelet biskwas roas gad chasse ur. Ur ribit il don bihan brun tanval a zed var o o sel da hantrap dizour si keir. Ar vam gedan, o tiskwez deo penonz c'hwari gata a paka un aval ruz ken eiz atra. Gan an partis e a e ar vam had i gouzouk a gan i an pleget var zu an e fri saved enner, i mourou stag da i a gident i dousik dousik e tape ar vamm c'had krog en aval e pstekki da c'hallaz. Ken dousik al e teu e vargil kammet a kammet an aval ru dareo ato en igin. Goude be santet e oa distrobet da c'hallaz e re un anter dro. Dira famil a ro glezel ar frouezen da gweza varandouar. Men e oa kedeshu en abaden ur euh, c'hadal brasor, finnor an tad gad duetus, a bakkas etri dent ur divar ur en varo, evit posi ane an var an trap. A setu a las, o hober e labour en tolman. Stardet gata ar skour, a laket ane an davran skellat dira gar famil gad, di, di ne da c'hwarzin. Chommet e oa ginnou jop, digor war hanter, Ken sebezet ma oa bet gant an arvez se Hag a rog menn defe at kavet ar paoutrik iskion e oa tecet kuit en nol hedon o lostou louet son pikken nec'h. Er. Treid a-wal bleu mar bleu murroù agal all ken buen ha gen tasman diskoachet en ur hastel koos. Erpantad ma da hamser a oa chomet job o klas komprent peta un diaoul a oa oar vezet gata. Troed on da zot pe peta Po divogete disperet en doa comprennet e oa esu an abaden. An en doa ket paket e iju ni poen. Savet na du dean a greizol, mon varzu ar geir. Met edenent, edo o klask penons et tisplek fe di dut an darvout dreist ordinense. Ne vefen ket evit kredi et mar na marteze. Ha penaos laka da nev da gompren perag c'hag e rangfe debri e zooben e psouba barraib. Nozvez ar pesketer. E kreiz aneugent vet e oa pares lo kirek ur er geriad ger troet war ar pesket a oaz. Penou kalet a veve eno a llan ar brun a oa anini an a vezeta eno zoez. Don a re ilesan o da rustan, vel ma ve gwelet kalzik kostez bro ivez kentar. Ar vag stabil a ar mor e beil an urn a bezh, a oa e ini. Hervezan e antao. An veo dare, hervezan bepret, l'er ma oa peske de laiz. A lo da lavare e oui e an obi an pepini an E vag e oa ur mous, fanchale da hiano, a ma biam da jop. Gane da save d'amma e porz lo kirek, Evelid a koz Un dra a oa hag ar repouant speret d'ar brun koulskoude. Ne feleket a yannik ivab ena hag an inni Mont da vous war bag i dad. Kals gwellor e kave ar potrik mont da redek var bord a dreuz ar parkei ar pe ar gweno Bloaz a oa e oa kwezet intan ar brun. Ne oa ket drou gant den, met aon e er rafet dud, gant ar er braz divent ma oa. Ur er rams A ketus e re var dro i daouz di vich ar start. Pesketa a se vel i botri gion, ne oa ket er evita. Pa neve da e vef e be var vor, noz de pe dost tam jonge. Gaidem speret kren a frudennek ne oa ket danvez un en ta denna. Ar ma baz ar c'he pendi Biken ne hin ganit de bours da vag. Per vid meur a abek. Met un oa a walar evit tan. Kemen a aon enna ragitad. Ne oa ket vi gouz an var da vea e yunan e dugan deiz gan en tat patron ken rustse. Neus fars penonz e oa Yannick ie ur mail levit pesketa ieun. Ya, ja, pesketa ver an vel merhet a bugale ar vro. Barreg oa da rigadella, kokesa, brenika, meskla, piloretta, avechou ze ken, e plasou frouezus hag an aveet gat tarn eme ken. Peedra da lakad kol er zouben vel ma velar et ga leonis. Dar mareze... ne oa ket a c'hent tiez debri ga roll liou ou boet mor a bep seurt. Ne oa ket an a c'hoaz da, da ar zotra adur, nag da ar feur barz ou pesketa, nag da ment ar pesket pe ar hegin. Un nebet touristet ne me ken a vez e gwele dreamma et tre fin a fin miz gwen gol. Setu ma oa pedra, vit tud ar vro d'ober ar fricolipus ga kregin a kresten e kenali ez a bemde, ma fel e deo. no oa nemet pleg a o hein dob evit dastum protein ar mour. A mat pelzo. Revraz oa de dianik da vea brema, evit chom da c'hwarig ed a motse da besketa. Stalje dena ur oe diger penigela da aout porz ar viliek, et re dioroc'h. ahe gant kaas en dour, e la vig e pesket san per, pe brezili a meili, ru ie se kene. Glizi di chomet d'estran e rebel er polou dour, pa war mor o tisken a e paket ie gata a vechou. A pa veze a lano a gar frout vo war an tumad, e voulie i gennou er pen pella da harpeik. Gader walen besketta, ir a wallar, evit eskina ur er pesk teo benak, o strani etre reier an enezen ar laz. Goudeze ehe da verza e eostat dan estranjourien. Ar re e oa o vakansi kostez tour ar pek. Un amerikan a oa mest war an tisse mar plij. Emma a oa bed o vre zeli evit dieu bi bro frans en an tekkan pevar a da wugen. A deux' dro daou la varler dober alez da derez, merc a rezistan en oa kuz e dane an ar penad i di. E ruz am an evitant, rak e ar zlam a oa chomet stag da ur vezen bin vraz, harp da ti beg a hastel. Hag ar voshet o doa gred o demeur ans e eno, just a wallar. Savete de o lokiregis, savete de neus bourg lokiregie, adimez et goudeze ga Teresa, an hini vrava er bork. Ede o Tereza da vaganta en tual d'ar mor braz, e bro Amerika. Dao vugen l'quantik tout zo ganet deo. Alex, du po di vleo, velidad, an olwen bleo melen aourdei dei e vel imam. Be ploaz avat ad aleg mis even, beteg mis gwen e teuen en dro da vacansi da dit tour ar bek. ket rool rag, pa zeu er ur vech da lo e teu en dro. Ha pa er en dro e chomar. Firru e oa yannik da ve laad en an e sech ga aout. Desken ena da nolwen pesketa. Plijad ur vraz en devese o vond gati da grappa tue e tuez a herrek. Li jera mi bin oa plahik. Emizeven et igase kranket kenvit a kranket glas da dereza. bewi e mat kenan, peta are plija dur dei. Ha bouet saour eus askan eo a hanket, pa nevezke laket re a jaouz mari ge as gato, fe just. Devechou a rever zivraz e ye yannik da ourmela pa oa ar en e ijeela. Ke giner ez en ti, mari i hanu, aga oa da yannik andro, da fard a an dro, da ke di far da far da ourmel gadaman sal, kinyen ar vro, hag un dornat pirisil munudet, evit peure chui i fenn oberen. Ur vech, hag ur vech nemekeen, en oa be Yannick an notre da danva un ourmel en farde de vese, gamari, Enteuzach. un teuzar. Un abardeves, e eru a si yannik divezator eget et et ti an Amerikanet. Blon se di lagat deu, a se e zivrach, ken e oa un druez i Ma dou e benig et peta un diaul zo c'hwarvezet ganet ta porkes yannik. A houlen mari. an divar argarak? ar garek, a respontas ar potrik i jeli ben. Non ket vi kredi hanout potrik. Ne ket ar gerek a zo kaoz d'ar kemese lato. Re de wabeda yannik an zao dei ar virionez pendabenn. ner da ar ar pesketa, leun i baner a fir e ru gant ar pechat dren eg paket gata, e oa kwezet ga enni da do distreiz da ar pors. Yon ar brun a velas diustu ar pezh a oa o fir bouchal, var ar gwele at bejin glas klep. Kerenabed ar mab displega dan ar perag hag ar penaoz, evidentad ne oa met gevier tout. E ler a netra all, a hag ur zah gevier ouz penze, leret peus pesket digenign, a yud e an tad trimil e Ar brun en a kroget peg e chupen ivab, a kaset an da blad avar anent. A paket en o emman ur rostat pen a klasket sevel en met gellet enna tehel kuida buan nama hele, dre chans nen da ket diskroget da hi baner. Mari sabatuet a oa sempla o klevet an istorze. Ne ke gu ir lato, va breur, yon ar brun, o skei ga vap, va nis, hag ar poke pot ne oa ke kablus ou spenze. Ne ke chomet da dortal, gwisket neus si bonet glon an mouk tinval, ha i mantel rus kle ar og lavar ou dar potrik. ne vin kepel. Mari egava sibrur si breur ar pors, o hober var dro i edo, a distana e i mor ie sur a wallar. Ar glo ou au ton nie. Peta neus lavarat, uchet kentor, dean, deen ebet nindus flatret krik. Kouskoude e o beklevet frez, mouez klintin mari, betek ti ivanek, mestr o ar pors. Ar brun en oa paket i jeu, hag i begemen var ar machat gai c'hoar en devas se. Chomet eo oa dirazi, i digor war naver anter, di la var mut sot. Berad ou glau a zivere varizioujot rufennet a rog mont da gol e twez bleu e var o rustan. La et zeus be, ga tutso, divezator, hag a voe zijel, ne oa ket dour glau neme ken, a ziver e war drem ar pesketer. Gwelet oa bed ar brun, a ger c'hoar o von goudese war zu hend ar pek, kazel a kazel, o treuji ar bourk. Antronoz, e oa maro ar besketerien al, o velet daouvous, o labourat e bours pag ian ar brun. A en devez pesketa, ur renked renket ar roez ou gato, staliet ar pratiku e o staleri ivanik, dir ar banne, o deus be poan da gredi e koch ou flour ian ar brun divab. Trugarez vraz dit va fautrik, vi be a diskouez e dinien dachen ken peskedus. bis kwas ne moa gwelet dreneget kente ou bet egen. Ha kemendal evit toul la ligistri dispar kavet genet. Ur er hevrin am eus da lavar ou dit e pleg da skouarn va mab. Diskoez ar dit ie e pleg man va za chen du pesket adim. Ha gant devez benak e vo dit va bag. Gwir batereo. eo. Divar an devez se e oa bet plen a sioul an dar emprejou etre ar mab hag an tad. Hag etre an tad hag ar mab. ebet blavechou goud e oa deut yannik da a patron pesketeir. Hag an da c'hare va e rentre. Dimezi a reaz gant nolwen ar vele ganez. Erverg a zo ganez deo, anaik, nini kwantik. Anaud a rit an ei ma a zor kustum da bourmen e kostez ar du Mans. Er stal besket a zo gati e pen a la stre d'ar pors. Deutta d'ar mahat ur meurs vez An veed e vod nolwen ganer, war an tolkenta, kenta. Ble zo dei, hag ur a ben eo. Nos vez ar bitel er bihan. Ur potchichen tre eo efik, kamalat braaz da chop Un den postek astumet keel. plijou a re da vec'h e labour prestato da renta a troet war ar bitelers. Men e blijek eke tad, gwelet an o c'hwari gadi o stiliou. e kase an eant a sutel a liessor ge bemdek. Seul vui e ti fene i dad outan, seul vui e houlenne ar maab traoù digatan. Penaos i en dramo en dro, c'hoan meus da zivant an vi gout. Kalz re yavon out i vek, i vez vo displeget dit. Agar ar pod a jome var i c'hoan. dro ar mekanik ma? Perag eo stume Da beta a zer vez genoust il bi Setu ar pez a oa da eruot a c'hoar Ur mintinvez e felaz daifik dirusk ka ur cour kran kelvez da harri vrava. Pebez bir a feson evefe vefe e vid va fei. Met penons don aben eb oustil. Ar potrek doujus a gaonik e matrasa nendak e hoan disenti da hitad. An oe bet da an prestien distera oulstil digata e iotrei. met difik ne oa ket ganet da zadan da noz. Ne ket bepel o prederi a vit kavo den disklom. Dre, men noa difennet dean, im un oustil ya vichir, ne he evo savet un an gata a mat pelzo. A perag non pas im plijentam un darbot boutel lakom, un darbot lem, gwest da drocha, da flour a da lemma kemen a gober. Kerken a lavaret oa greet. Mont a d'ar gegin, da glasker ar vout a elve ar goulo, a terri re a reaz a neiv ar bavez a leur. An ta da glevez un trouz, men e lavar mont bet, war an tol. Goulen re a reaz me mestra diga divap, dastum piz pep tam gwer, a douara a neu er leu, kuit da hloaz a en benag, a vefe o tremendre aha. Prometet e oa be gaifig ober kemse, me chachet e oa re gadi labor. Chon en oa be da potrek e chui da zigenta ar peiz oa var ar stern gattan. Gade vez braz vel just, kuit da a gloazet en ieun. Met di chonje de oa be gata da pep tra goud. Da oa dean sipa e vicher e vit diruska un eb kalkenna anea. a kempen ar fust, vid diwal da har skilfennu, bega lem e vi e vid kauder buenten her vezi hud, hag e vid kauder bir kempwez e warret estu henna a feson. Ga plu ouidi e tefe a ben, sur wallar. Met gwele de vodi vezatar, Di klevet e dud or heru o trum et teu da jonj dean n'en doa ket doar e ed d'an tamm o gwer. Sevel ar en eut kon a pilad war en darbot peget lem. A kemese dirak daulag a titad deut da velet pet eun e re i Digoret palizorn da bet ar bis bihan. Un arroud en dorn neves en ur modge. Ifik en a diwasket poan. Vel pa vefe un disverhiad en dredan o ti framma i stomok. Kal on ar vam en deus darlam met en i reiz. Kompred en en tad e oa pas se ober an ar Gader vouchouer er godel e re a Un vid sklum ur spal tro dro da arz an ar porc espotrek. Un evit stank a ar gwaad, hag an al evit liena ar goul i dig ar frank. Ad an ru e ye da sternia ar gazek. Distre yare pront, a stalia ar bug el bun a bun e fons a xar, yasten a re a re az varzu hospital an draunien dan daoul am ru, en ur bedi en nolzen da vreiz, an veet gata, evit ma eve fekez trochet ar stiren. En ur anter o rolech a lakaz da vond di me mestra. En ur deul e er da zizkloum ar spal bep karder, evit leuskel ar gwa da dremen. Evel se oa be savete stiren. Hag an taden, gret prim a prim, war ar pot ifik, Gwen izrem me velen met siou la kalonek, na savete da nea. Ar rostad prometet dea, zo tremenet de biou en tolse. Ar vam, a zo deu de benn da la kadenta, da doui, deski la nifik, penonz la bourrat gadi ou stiliou, a deu de davea, ur bitil, ampa bu an eston. Ur guntel hodel, a wabe profet dea, gaitad, evidichikour da barea. ur geir er a gontel. Pide ar launen a-seiz a-c'hwell-tei. at en e-hodel en deyze ur joù. Tost launen da vez a dal ragal e implije nei brem. De deo n'eo n'eo braz bremañ. A dall c'heden eus an darvout se ur geir a gleizen evel a-rouden ur vues nevez. Apen a gounenet i vugel en, ur er vehi kwantik tout, digata deski dei bitellat, en oa respont edifik. Ah, hwan e peus ober gava oustilioù. Deski e rindit, sel a sent da houto, neun an oustilioù a zeuio da vea mignonet